Abamenyi b'ensemo ya Kiamabundu eye gutoka imeye county ya Kisii nigo besokire na kwemurunganirya okomentekana kwa mariogo y'ogotindi nabo igo okuborwa kw'oborende ase ensemo eyo. Aya nigo bayakwana maiga y'omomenyi oyomo oyore boigo omorokibwa o Kisii National Polytechnic gusaganwa obotuko bw'ogokira rero na gotigerwa chingoma chiemeyo. Abwase egekoreki kagere buna nigo abantu abo bagutumia amarioga y'ogotindi korende ase oyomo abekwa byara buna tokumanyibwa n'omurikyo ito Isaiah Maobe. Abamenyi ba Kiamabundu imeanya libalchache mbirero bale asikili bagoteba buna nogo ichurana kwa mariogo y'ogotindi ase binyoro by'ensemo eyo. Bahokwana lero mambia abamenyi abo nigo bateba buna ng'onya serikali teri kuimuka ibitambukiro bigwenerete lyori amagima y'abantu abanga ase ensemo eyo nigarakong'u. Inche buno omomenyi ogaiga ogosari nkora ase ekenyoro Kiamabunaro serikali timetinga yeberete kana nabagambi kero mumura yarwanetigwe tari yarwanetigwe sembo tukombe mechinjare ngororo abantu barengo nasanywete abantu bado barengoro yani tokorengereri ase ngencho yobusari obwabera ase kenyoreke yo togosaba omusasi otufada nyanga nenda irane maega buna riri achagete aracha Kiamabundu rimo ararigeri abakristo bae nabakaji bagaiga ababoli maybe ase nyomba osase omuntu yakonyora batebi mbokongi bora ase kenyore ya Kiamabundu na serikali yeito ya Kisii County jakira bagambi beito bakaba sigari deputy siasi no siasi banyare koba bagutuma abasigari gocha ase kenyore ya Kianyanju banyare gukora operation yorore ngari kabisa egere amagwa kwoni woro ayuataganiri anyare koba kagusirigu. Aya nigo achire magiga y'omusayo oyomo bw'emyaka ya igatwa oyubo igo oromorokiwa bwe Polytechnic ya Kisii gusaganwa na gotigerwa chingoma chintindi chiebyoge bikageire koba emiyo asegekore ekyo gyakagerwa koba ekyobo ibi bwe chinguru eki bakagera na goteba buna nigo gekoretwa amo nobutumiki bwa mariogo y'ogotindi buna echanga obwa hakikonondo nabo igo amo no kunywa chinyasore asensemeyo oigo ngo batebinga maro iga bere baga kari kunywa akara bakumenya kigukuru baiga go bagocha batumira no mwana mwina ari muntu araguna n'inguru ime sengine juice kandi ngoma w'inguru ime utwari wonja bagambi moto bwatese tokore gasi iga senginja oyo onde bwesyo gotoke para botuko itimine singa gotabwati gasi yako koranga yako rusi cyako tindera problem ndangani si achagerete nabana bari ngo batanganye ngo baburire tamarwa ikagira marwa yakamcha nene bategeti initiative yo bogambi anga muri tegeti ko bamwe bati bakanyabura babisubu bisi mbabutebo maine that is why abantu banyuta mu side kagira marwa yakatwara eyabenyu yoko mana wono beta maro yo kwani baso yo kubano yumye trituri igoro ikinyuri kikumanyira bagambi mbakemanyite akibono bataito keburugera tima itinga shite kichiyaba bagambi bataiko addressing ente komanza oroli yakoreki ngaki echo omukagirwa oyomo bwoboke bwago nigo anarigwa na kubekwa byara ase omuzao yonde aminyokirwa ase enyagitari ya Kisii level 6 egera kurwanira obugima bwaye ekero obutuki bwachakigwe bunakoenakia omugambi w'enseme yo omusike John Ondande. Asamarita John Ondande area assistant chief of Kiamabundu sublocation ili funzi yo Kisii JT no ago soma Kisii Polytechnic Kisii National Polytechnic miaka ya ega about 25 years au kore kosi ya automatic engineering igaringe ko diendagira yaye kulende kirako rubonyego wakaomerana nawo murabande njira abo baringe na baragukonyo bakamurwania abo bamwe betete meyo sebigoti naso mubiroye na bayugwete bobe oyo maze bali kumurwania komubwatire na maene ikiagera igo bari kunywa naende krobanyule nalio chisegi cyachagete kyari cyagete kuri umucyuyu bakanjera igase bagocha kumizanira ingolpateri egetaseni kyagetembe kurwa ase chinsemo kya Kiamabundu imeanya libali chache elietaliane Isaiah Maobe.